Selamat pagi teman-teman, hari ini saya akan menuju ke Bali Bird Park di daerah Gianyar. Di sana kita akan bertemu dengan anak-anak IPH Indonesia. Ini mau lihat apa nanti di Bali Bird Park? Mau lihat apa? Lihat burung dan jenis-jenis burung dan dari mana asalnya? Cuma apa? Dari mana asalnya? Oh, dari mana asal burungnya? Ya. Oke. Mencari ilmu, sekalian mencari ilmu. Kalian mencari ilmu kebatinan. Enggak. Ilmu kebatinan enggak. Oke teman-teman, kita udah sampai di Bali Bird Park. Oke, nice. Kita lihat ogoh-ogoh dulu. Oke, bro. Jadi di sini ada ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh yang dulu nih. Ogoh yang dulu. Yang dulu pernah ada. Kasih ya. Ogoh-ogoh di Bali. Gagasan. Terbang. Buka mobilnya. Kasih kawat dalamnya. Gede no. Berat ya. Wow, koran dia sini nih. Hampir lah mun. Ini ngomong-ngomong punya siapa ya? Dek. Air putih 30.000. Kalau ini sama aja sih kayak di rumah ya, cuman harganya lebih mahal gitu. Tapi ya gimana ya? Botolnya bagus, tapi Harganya? uangnya ya. Ngajar apa kalau boleh? 10. Enggak, ngajar pelajaran materi. Guru materinya biasanya Inggris. Oh, Inggris. Iya. Keren. Awesome. Thank you. Sekarang kita udah di Bali. Ini ayam hutan Cina. Keren. Crown pigeon atau burung dara dari Papua ya. Asli Papua. Halo, jangan takut tuh, lihat itu di samping. Ini burung dari Papua nih. Kok takut? Pakai jambul-jambul gitu. Kayak anak pang. Kalau ini ayam Ini ayam. dari Cina. Ayam hutan. Kayak lang 4 ya. kali. Ini dia punya paruh yang panjang banget. Jadi lehernya itu ditekuk. Kak Robi atau Kak Budi? Kak Budi sama Kak Jukdi. Gua sama Kak Yai. Rah. Ini ada di kepala. Gimana tuh? Misi ya? Deketin aja ke burungnya ya. Mau yang ini? Oh, apel. Mbak, nggak bisa kayaknya. Kasih aja staff yang lain. Ini dia nggak ngengek di kepala kan kayak? Enggak. Kayak. Suruh staff. Mereka ini kumpul kebo. Mereka burung yang kumpul kebo. Fix. Ya teman-teman, tadi itu adalah perjalanan seru kita di Bali Bird Park. Oke, sekarang kita sudah menuju rumah, jadi kita sudah selesai di sini. Terima kasih atas keseruannya tadi. Bye.